محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yang kami muliakan Guru Khairul Ahzain beserta rombongan, yang kami muliakan Guru Haji Saidi, serta yang kami serta sehat dan kesempatan sehingga kita dapat Kami selaku panitia dan masyarakat sekitar mengucapkan selamat datang kepada Guru Khairul Ahzain beserta rombongan. Terima kasih atas kesediaannya memenuhi undangan kami. Mohon maaf atas segala kekurangan dalam penyambutan maupun pelayanan. Perlu kami sampaikan bahwa baayun maulid di masjid kita ini sudah yang ketiga kalinya. Alhamdulillah, berjalan lancar. Semoga ke depan dapat terus kita laksanakan dengan baik. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada seluruh jamaah atas dukungan baik tenaga, pikiran maupun harta. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas dengan pahala yang berlipat ganda, memberikan kesehatan umur, memberikan kesehatan, umur panjang, keberkahan hidup, serta husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Akhirnya, sekali lagi kami mohon maaf atas segala kekurangan, minta reda, minta halal kami mohonkan. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada saudara Aswar atas sambutannya. Selanjutnya kita akan memasuki acara yang ketiga, pembacaan ayat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها. ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير. فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا. والله يحب الصابرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima kasih kami ucapkan kepada Guru Haji Saidi yang telah melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran dengan syahdu dan merdu. Semoga beliau yang membacakan dan kita yang mendengarkan dapat pahala yang berlipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat, selanjutnya kita akan memasuki acara yang keempat, ceramah agama seputar Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang akan disampaikan oleh Tuan Guru Khairul Hasan. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. قال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, Bapak Ibu semua rahimakumullah. Pertama, mari barataan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu, mari barataan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mau kada pian dibuai bersyukur? Kada kadangaran suaranya. Nah, apa gerang arti bersyukur? Nah, baik, Bu. Bersyukur tuh bahasa Arab. Bahasa kitanya berterima kasih. Berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas apa? Atas semua nikmat yang telah Allah berikan kepada kita. Nikmat tuh apa ya, Pak? Napa guru yang nikmat? Nikmat itu bahasa Arab, bahasa kitanya nyaman. Nah, ini aja. Atas semua rasa nyaman yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyaman tuh apa? Kada benda. Nyaman tuh rasa. Nyaman bagi si A belum tentu nyaman bagi si B. Nyaman bagi si B belum tentu nyaman bagi si C. Nah, atas apa aja rasa nyaman Allah beri kepada kita, mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di antara nikmat itu yang paling ganal nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah kita. Alhamdulillah kita beriman. Alhamdulillah kita Islam. Kemudian tentu saja kita jangan melupakan jasa nang membawa agama Islam hingga sampai ke kita, yaitu junjungan kita semua, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ya kada sidin tuh kita ini kada tahu, kada tahu lawan Allah. Ada jua urang nang karena pikirannya nih, yakin inya adanya Tuhan, percaya inya adanya Tuhan, tapi inya kada tahu kayapa caranya memaraki Tuhan, kayapa caranya menyembah Tuhan. Kenapa? Inya kada maumpati Nabi. Nah, kita ini dilajari, dilajari oleh Nabi. Sembahyang dilajari, baudu dilajari, segala macam. Nabi melajarakan lawan sahabat-sahabat sidin, sahabat melajarakan kepada murid-murid sidin, para tabi'in, tabi'in melajarakan kepada tabi'in tabi'in, terus sampai ke kita ini. Jakanya kada buhan sidin-sidin itu, kada tahu kita. Bisa aja kita nih imbah buang angin mandi. Nah, tapi sekalinya kada mandi, imbah buang angin itu apa? Handak sembahyang, handak madap Tuhan. Basuh muha, basuh tangan, sapu kepala, sapu telinga, sunnah, basuh batis. Kenapa jadi kaya itu? Nah, kita kada tahu rahasianya. Padahal anginnya keluar di mana? Di tangan kah? Di kepala kah? Di batis kah? Kadada sebuting-buting kita basuh itu tempat keluar angin, kada? Bujur kada? Lalu Nabi melajari kaya itu. Makanya kada kawa baulah-ulah saurang. Karena sembahyang keluar angin bebasuh. Sah kada? Kada sah sembahyangnya. Kenapa? Balain lawan cara Nabi. Kada kawa kita handak mamaraki Tuhan amun kada maumpati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya jar Tuhan kita rancak dangar jua. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah. Sampaiakan wahai Muhammad, ujar Tuhan menyuruh Nabi kita, sampaiakan, in kuntum tuhibbunallah, jika bubuhan ikam ini bujuran cinta lawan Allah, bubujuran cinta lawan Tuhan, bubujuran handak baparak lawan Tuhan, fattabi'uni, umpati aku, jar Nabi. Tuhan menyuruh Nabi madahakan kaya itu. Bukan Nabi ini nang baharap aku nih pang, sudah kada, Tuhan nang menyuruh. Umpati aku. Pasti kalian akan dicintai Allah. Bahasa kitanya apa? Jangan babisa-bisa saurang. Banunya kada sama manusia ini, babisa-bisa saurang. Balain pada cara Nabi. Kada kawa. Iya lah bahasa ini. Kada kawa bahasa ini lah balain. Nang kaya ini, nang taabal nih, nang kaya ini, nang utama aja, kada kawa. Nah, makanya kita perlu baguru, belajar kaya apa caranya Nabi. Alhamdulillah kita di daerah ini ada Guru Maimun. Nah, kita ngomong sini. Dimapa caranya baudu nang bujur? Dimapa caranya sumbahyang nang bujur? Macam-macam lagi nang lain-lain. Banyak lagi. Kada kawa mah maraba-raba saurang, marangkai-rangkai saurang, mangira-ngira saurang. Bangun guring subuh. Subuh ni kan nyaman maurak awak supaya sehat, olahraga. Lalu ai, karena handak supaya nyaman kan badiri, babungkuk, sujud. Tang ada nang 10 rakaat di sambahyang subuh. Kanapa? Nyaman. Awak nyaman, sehat. Sah kada sambahyang subuhnya? Sah kada, Bu? 10 rakaat, sah kada? Kada sah. Sambahyang asar pulang asa kalapaan, uyuh di pahumaan bagawi. Lalu ai sambahyang berapa? Dua rakaat aja, kauyuhan. Sah kada sambahyang asarnya? Kada sah. Pokoknya bilanya zuhur atau asar ampat rakaat. Bilanya subuh dua rakaat, ditambahi kada boleh, dikurangi kada boleh. Kecuali saat tertentu, musafir boleh makasar. Jadi napa? Kada kawa kita babisa-bisa saurang. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah. Nah, jadi kita syukur banar ada nang malajari kita. Kita saurang kada kawa, kada sampai kita ni, Pak. Kanapa jadi Tuhan itu perlu malaikat? Kanapa Tuhan tuh perlu, kada Tuhan sabujurnya nang perlu malaikat tuh kita. Kita ni kada kawa badapat langsung lawan Tuhan. Kada kawa manangkap langsung wahyu Tuhan. Perlu ada malaikat menyampaiakan ka manusia. Nang kawa ka malaikat tu kada barataan kita jua pulang. Kadada. Iya perlu para rasul. Nang kawa memahami pulang Quran hadis tu kada barataan jua pulang kita nih. Kada barataan. Iya perlu para ulama. Nah, ini ngarannya ulama mujtahid, iya kita umpat imam-imam. Imam Abu Hanifah. Imam, kalau kita membaca Quran langsung, kita pahami, oh, kaya ini pang nih hukumnya, ya kada kawa, kita kada sampai ilmunya. Terkadang ada di Quran itu perintah, sakalinya kada wajib. Terkadang ada di Quran itu kaya kabar aja, kada larangan. Nah, apa jadi Waqiah aja kita baca apa? Nang la yamassuhu illal mutahharun itu napa ayat sebelumnya? Innahu apa? Nah, betul kan ayat sebelumnya nah. Mau baca mah idza waqa'atil waqiah apa jangan lainnya. Pokoknya ayatnya itu apa? La yamassuhu illal mutahharun. Itu kabar kada kawa manjapai kecuali orang nang suci. Kada ada manyuruhakan wudu di situ kada. Cuma ulama memahami, oh ini suruhan nih. Kada boleh berarti menjapai Quran nih mun kada dalam keadaan suci dari hadas kecil dan hadas besar. Nah, kalau kita saurang kada kawa memahami. Iya perlu ulama. Nah, ya kita perlu berguru, perlu belajar, perlu menghadiri majlis-majlis taklim. Alhamdulillah, daerah ini berapa kali seminggu di masjidnya Guru Maimun? Hah? Sekali seminggu lah. Alhamdulillah, Pak Ibu. Jangan ada hadir kita. Kita aja lah, ayo untuk hadir jua. Aja udah ada. Jangan kada hadir kita. Kada kawa kita memahami saurang agama ini, kada kawa. Baulah-ulah saurang. Kada kawa. Amunnya kada maumpati baginda Rasulullah nang sidin ajarakan ke sahabat dan terus sampai ke kita. Hadis ini kita baca lah terjemahan hadis misalnya, lalu kita pahami saurang. Kada kawa. Kanapa? Bila kita kada tahu di hadis itu ini perintah wajib kah, perintah sunnah kah, hadis ini kena ada kah pulang nang mentakhsisnya, ujar orang ahli usul fikih itu, atau ini ada nasakhnya kah, atau nang kaya apa? Rumit kan mau saurangan. Kita ni manukar terjemahan Sahih Bukhari, manukar terjemahan Sahih Muslim, manukar terjemahan Ibnu Majah, manukar terjemahan nang lain, manukar kitab terjemahan Muwatta, bacanya saurang, mau saurangan dia. Kanapa jadi urang kaya ini? Nabi mana nyuruh kaya ini, mana kaya ini? Kada kawa baulah. Kita ni manukar galapung manukar, hintalu manukar, gula manukar, maulahnya kada bisa kawa. Jangankan kan urusan agama ni, Pak, Ibu, agar-agar aja tuh ya. Tukar agar-agar jarang mau lah biar jadi. Ada mau jadi, kada tahu caranya. Salahnya apa yang tadi jarang apa? Didinginakan. Nah, gula agar-agar aja tak. Bamasak pulang. Nah, pecah kaya pacar aja gula nasi tu jar. Baras buat banyak kan ada tapi kan baras tapi haru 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 kan jadi nasi. Jadi ini bubur. Kan ada kaya itu aja tuh kita kada kawa amunnya kada dia kada tahu ilmunya, kada kawa mangira-ngira saurang. Maginnya ya urusan agama nih. Maginnya kada kawa. Nah, ini kita ini kan berada di bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, orang di mana-mana ini kan bamaulidan, memperingati, termasuk kita di sini. Ya, maka baayun lah pulang. Guru Maimun baayun nih, Guru Maimun. Wah, 30 kan? 20. 20, alhamdulillah, banyak kan nang baayun. Tahun dudi mudahan batambah pulang. Kenapa jadi kita baayun ya lah, kita maambil berkah bulan Maulid. Kita bakumpul sama baca kisah baginda Rasul tadi kan, membaca Maulid, membaca ayat Quran, ada nang baayun, banyak kan bamakanan. Barataannya kenapa? Kita himung, kita bersyukur diutusnya baginda Rasulullah SAW. Nang sidin itu kada hanya menyampaikan agama, tapi pulang menyayangi banar lawan kita. Nah, ini urusannya yang penting banar nih. Maingatakan diri kita bahwa kita ada baisi nabi nang sangat sayang lawan kita melebihi daripada kuitan kita. Nang ujar Tuhan tu napa? Azizun alaihi ma anittum. Cakap bahasa gitu, barat banar sidin itu, bagi sidin tuh apa-apa nang manimpa kita. Kita nih sakit kapala, Pak, Ibu lah sakit kapala nih. Baginda Rasulullah SAW itu merasakan tuh lebih sakit daripada sakit kapala kita nang kita rasakan. Saking sidin sayangnya lawan kita tuh. Kita rancak kada ingat. Kita nih sakit parut, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu lebih sakit perasaan sidin tuh ketika tahu kita ada sakit parut. Azizun alaihi ma anittum. Pian amun saurangan, kalau pian main gue duduk mangganang ini lagi, pian mau tutup mata. Ada urang nang sakit sidin tuh melebihi daripada nih nang urang nang tertimpa nih. Itu kan kita membaca salawat masih aja kada ikhlas. Baca salawat 100 kali supaya apa? Supaya kabul hajat. Baca salawat 1000 kali supaya apa? Supaya macam-macam dapat duit. Masih aja kita minta upah. Kada ingat, kada sadar sidin tuh luar biasa. Sampai pian nah, ulun dengan kaingatan, baik baik. Ketika handak wafat, nang disambat sidin di lidah sidin itu apa? Pian pernah lo mendengar? Nah, apa jar sidin? Sidin ni handak wafat, dicabut. Napa? Mak sidin pernah mengucapkan, "Man akhira kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Siapa nang akhir ucapan mulutnya nih la ilaha illallah, mati masuk surga pasti dah. Orang itu, tapi sidin mengucap la ilaha illallah handak meninggal Rasulullah, kada sakalinya. Nah, pada sidin mengucapkan, "Ummati, ummati, umatku, umatku, umatku." Hah? Kada bajikir sidin, umat aja dijikir sidin. Kada Allah, Allah, kada. Kita nih, Pak, tuh dipikirakan sidin. Lalu kita nih pernah koler aja masih misalnya baca salawat, koler aja lagi mawarisi ilmu nang diwarisakan sidin. Mari guru irama terlalu. Itu kira-kira. Pian nih lah. Napa ngarannya? Ada beduit misalnya, ada beduit itu aja. Ada beduit. Kuitan nih masih ada hidup. Lalu kuitan-kuitan kita nih beisi duit. Kita nih kada beduit. Tapi kita nih sudah tuha, sudah beisi anak, beisi bini, duit habis. Kira-kira kuitan tuh sakit hati kada? Ada jua sakit, cuma kada sakit banar. Kada kaya nang kaya waktu kita bayi, ya. Nah, kita bayi itu kan kuitan sakit hati banar, garing, kenapa, apa sakit banar. Anak tuh garing samalaman, binian apa, ibunya, mamanya kada mau guring, itu ada samalaman kada mau guring. Nah, sakit hati kuitan lah. Atau nang nyaman aja gitu aja laki kan karasai pang malam udah. Ibu-ibu nang karasai. Dia tuh bila anak garing dah rasanya, Bu. Dalam bisi anak. Anak pian lagi halus nih garing nang baayun-baayun tadi tuh nang kaya apa rasanya. Kuriak-kuriak manangis samalaman. Nyaman aja kah pian guring? Hah? Bu, nang di luar suaranya. Kira-kira pian nih, nah, anak pian nang halus tadi tuh nah garing, malam manangis, janak aja lagi gara-gara pian guring. Hah? Kalau ai baadu, anak manangis, kuitan mangaruh bunyi nyaringan. Manyahut kan, sama manyahut. Udah kaya orang beterbangan dia. Ya, paling anak nang kuitan jua. Wah, itu helikopter dia menangis. Apa kita mangaruh? Kada guringan pian. Abut. Bujur lah, Bu? Abut. Cari minyak kayu putih, cari minyak napa ngarannya, minyak lalaan. Macam-macam aja dikasai. Kapur lah. Napa kalau dikasaiakan, kasaiakan. Supaya anak tiranai. Nah, kenapa jadi kaya itu kan? Jadi abut gitu. Sayang dia lawan anak. Artinya sebuting aja, sayang. Bujur lah, Bu? Hah? Jangannya pian tuh kada sayang, muar lawan anak, kada kaya itu. Cuma kada ada pang ibu-ibu nang kada sayang lawan anak. Kada usah, pas nang manangis nang tadi anak orang. Takurang dah sayangnya. Paling pian karena taganggu haja anak urang nyaring ya lah. Amun parasaan di hati itu kada tapi kuat banar, lain amun saurang. Nah, sayangnya pian tadi tu lawan anak tadi nang garing tu tadi dah. Itu kada apa-apanya jadi dibandingakan sayangnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lawan kita. Nah, kaya apa pian bayangkan sayangnya sidin tuh? Kada kawa kita bayangkan. Kada kawa kita bayangkan kaya itu. Sayang banar tu pang lawan kita. Kada handak tu pang saikung-ikung sidin tu umat nang kita ni barataan ni ada nang masuk naraka tu kada handak sidin. Makanya sidin handak wafat kita diganang. Sidin kena bangkit dari kubur, napa nang pertama diucapakan sidin? Sidin, umatku kaya apa Jibril, umatku kaya apa? Kita pulang nang diganang sidin. Sampai kena di muka pintu surga. Nah, ini dia. Pertama kali itu, Bu ai, surga itu nang diizinkan masuk, dibukakan pintu itu untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebelum nabi-nabi nang lain, sebelum rasul nang lain dibukakan pintu surga nang dipersilakan tu baginda Rasul. Cuma sidin kada mau masuk kecuali umat sidin habis masuk dalam surga. Baganangan di pintu gerbang. Bayangkan, Bu. Saking sayangnya, mun kita kan betul anak kita kada tahu ai masuk ke mana kah. Belanja misalnya masuk ke toko, tokonya betul dibuka lawang masuk ai, anak tertinggal. Lalu dia di haulan sakumpul tuh banyak, aku hilang anak, ke mana aku tanya kan hilang anak, atau anaknya kan melapor ke pos gitu kan, sasat aja. Hah, kuitan anak tuh bisa jangan diingat. Amun baginda Rasul tuh saikung-saikung kita ni tahu. Bahkan ditunggui sidin sabarataan kita ni mau ke pintu surga. Jadi lagi sidin pabila jua kah si anu tuh, mana si anu tuh, kada datang. Tahu nah sidin ini malaikat anu ja beurusan lagi atau tarandam lagi. Nah, tarandam. Nah, dia lagi sidin. Bayangkan kan kaya apa sayangnya sidin. Kada mau sih masuk surga. Padahal sih itu. Nah, itu jadi pelajaran jua pian lawan kita nih barataan. Amun kita nih handak maumpati tadi kan, maumpati akhlak baginda Rasul, maumpati akhlak baginda Rasul, mautamaakan urang lain dahulu. Nah, dan kita belajar di apa, di usul fikih itu lah, terus saya bilang, al-itsar fi ghairi ibadah matlubun, wal itsar fil ibadah mamnu'un. Mengutamakan orang lain pada selain ibadah itu disuruh. Bila lain bentuknya ibadah, utamakan urang badahulu. Tapi bila inya berkaitan dengan manggawi ibadah, kita nang badahulu. Jangan terbalik. Urusan maisi saf di depan, ayo tunjulan. Ini urusan ibadah. Siapa nang paling depan saf itu paling afdal. Badahuluan gasan. Kalau perlu bayar, bayar aja saf muka. Tapi bila sudah mau bagi duit, aja badahulu, badahuluan maambil. Ini lain ibadah, dapat duit ini, aja kalau dimakan dulu, punya habis, di sana kan dapat. Nah, awal lagi rera itu, Bu. Lihat, ini. Padahal ajarannya gitu. Urusan ibadah, maju kita dulu. Sampai waktu lihat-lihat nang muazin nang rutin kada ada, mana rutin kita rutin, maju kita betul azan. Cuma kan harus ada ilmunya jua pang jua. Mun kada ada ilmunya aja, tim rasa tuh khairun minan naum, sampai yang isya kita kan, khairun kisah jua, luput jua pulang. Ini penting kesama kita ini, Pak. Urusan ibadah kita dulu. Selain daripada ibadah, urang lain. Baginda Rasul, bila urusan ibadah sih, sidin badahulu. Bahkan sidin lawan urang maringanakan. Ya, nang sidin tu kan Ramadan, bahanu turun, bahanu keluar sih, bahanu kada, kan. Kenapa? Supaya jangan sampai diwajibakan. Amun sidin kada bisa tertinggal sembahyang malamnya. Cuma supaya urang jangan, ya, supaya jangan jadi wajib. Gasan urang kan, tapi bila selain itu, urang ilmu sidin. Yang ada tadi kisah. Ya, lalu ada kisah juga. Kita umat Islam ini kan, gue juga kadang kalah. Nah, ulun lah, bakisah aja, Bang. Boleh, bakisah lah. Nah, ulun ka Australia itu melihat akhlak buhannya tuh. Urang di situ tuh, nah, buhan bule, buhan kada Islam, kada Islam ada buhan itu. Bila inya masuk tuh ke satu ruangan, siapa nang membuka lawang, sudah kemudian masuk. Ini ulun masuk ke masjid nih, buka lawang, buka lawang. Mungkin bakawan basapuluh misalnya kan, ulun nang membuka kan duluan. Ulun baru masuk urang kan. Ulun melihat bujur akhlak Rasulullah nih, padahal kada Islam nih urang nih. Kita nang Islam, nyo, nyo, kawan mereka lagi di belakang. Kepada umat Rasul kita supan, mata kita pada umat Rasul, jadi maka itu akhlak. Bujur kada? Supan, kita kalah sama urang kafir. Urang kafir kada Islam, akhlaknya maumpati Nabi. Kita kan set, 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 yang dahulu orang tahu lagi apa? Sama aja, kenapa berebut dahulu orang tahu lagi, kalau dapat, kadang seorang dapat dulu. Ada baginda Rasul, kan ada kisah nang sidin mengawak makanan, bagi habis, para sahabat sudah dapat. Hanyar sidin. Maka itu gin biar diamalakan, kan mau aja mengarakan. Karena nang beber-beber nang apa bacaan ini, napa ini, nang akhlak sidin hari-hari itu nah. Akhlak sidin hari-hari itu nah. Nang bila inya tadi masuk tempat urang dahuluakan. Punya urusan nang dunia-dunia ini urang dahulu. Tapi bila urusan akhirat, tancap seorang dahulu. Ada amalan ini jar. Napa ngarannya banyak, bagus banyak, banyak ini jago badahulu seorang amalakan. Ya Allah, kan sudah itu. Kan sudah itu gawi yang jago tadi jar. Betul itu juga ikam juga dulu. Nah, saurang badahulu masalah orang itu bukti. Napa kabarnya guru menyuruh kan, misalnya kita nih. Tancap, pokoknya bila urusan akhirat tancap badahulu. Gas saurangan kita. Bila urusan dunia, nah, kada urusan akhirat, ayo juga batutunjulan. Aja biar nih. Silakan, Pin, silakan, Pin. Kita kan belum ada ya kan. Ini juga dari istisqa batutunjulan. Jadi imam batutunjulan. Nah, jadi imam maju nih, belum jadi imam. Nah, lain mana jadi imam bergaji kan, nah, ya kawan belum ada gaji. Akhlak baginda Rasul. Kan aja sama jam itu kan banyak lagi nang lain. Ulun kaingatan pian. Dan ulun pun barat maamalakan ini kisah kita lalakian di Kambai lah. Baginda Rasul itu kan pernah bersabda, "Khairukum khairukum li nisaikum," di sini. Tabaca itu pian ulun tadi ya. Nah, apa bahasa kitanya? Nang paling baik di antara buhan ikam di sini, nang paling baik akhlaknya terhadap bibinian ikam. Lawan bini. Uma aja ulun. Jadi kita nih handak menjadi umat nang terbaik, handak menjadi umat nang harat, handak menjadi manusia pilihan. Kaya apa supaya kita nih dalam pandangan baginda Rasul tadi, nah, dalam pandangan baginda Rasul paling baik? Apakah kita menjadi umat nang paling sugih? Apakah kita menjadi umat nang paling banyak duit? Apakah kita menjadi umat nang paling tinggi pangkat jabatan di dunia? Ada sekalinya. Khairukum khairukum li nisaikum. Nang paling baik di antara buhan kita lalakian ini, atau nang awaknya beotot, kada jua sekalinya. Nang paling baik akhlak lawan bininya. Kan berat tuh dia. Bujuran lah. Himung ibu-ibu nang rame dunia. Nah, nang rame tuh bininya itu jadi guru itu aja. Nah, ini bini ulun nang rame jua. Ingat jua kan ceramah kan tadi aja. Nah, ya kan bertahan ceramahnya kan itu. Nah, berat kan itu malahan. Ya kan baru kita lalakian ini kada mangalih pun, apa, ulun lalakian misalnya jua merasa aja. Baru muncul asa taharat ya lah. Bahkan muncul kita ini lalakian itu cuma apa, pemimpin aja, nah, pemimpin bacaannya ya lah. Lalakian itu pemimpin di rumah tangga. Tapi ada yang tahu maka lalakian itu kurang pemimpin aja. Jadi pemimpin itu lain penguasa, lain pemilik, memimpinakan aja. Kakaya mobil kita menyupirakan aja, bukan berarti kita boleh menjual. Lamun yang lawan BPKB-nya lain ampun kita, STNK-nya lain ampun kita. Memimpin tuh kaya kita nih mobil menyetirakan, memimpin ngarannya memimpin perjalanan. Nah, ampun mobil di higa, berarti apa yang ampun di higa? Ada kita ini kadang salah memaknai, baru ngaran merasa pemimpin, merasa memiliki, merasa menguasai. Iya, kita bisa menjadi bukannya menjadi mitra bagi bini kita, tapi jadi penjajah bagi bini kita. Gitu. Maka tabalik-kabalikannya, nang paling baik, ya Nabi nang paling baik bagi bininya, nang paling buruk sekali itu jua, nang paling buruk akhlak lawan bininya. Kebalikannya kan itu mafhum mukhalafahnya alam urang kan. Ya kan wahini rami kan, kenapa nang ulun tuh tabacai nang rancak berita-berita tuh wahai buhan. Hanyar apa di apa, hanyar diangkat P3K binian sudah menuntut cerai mana-mana, jangan ya lah. Abur, ini rumah emang di kawan banyak banget, rumah emang pertambahan jumlah janda. Bilang ada bina patung ya, waduh lah. Nah, ibaratnya kita nih kan, apa ya, kadang kita nih buhan lelakian nih bahaya, kadang kita kan, kenapa jadi sampai bibinian ini jadi menuntut cerai, itu kan pasti ada masalah. Mau lah kan tiba-tiba menuntut ya Allah, hanyarnya diangkat P3K sudah menuntut. Sekali dicariin apa? Oh, mambat 5 tahun, nah laki kawin nampak beduk, ya, nah, becatur, becari kada, menyari-nyari belum di rumah. Nyata ai bini ini lagi lamah kan bisi menghasilkan apa, ramai aja. Tahunya kan dapat gaji, langsung dituntutnya cerai, sadang sudah keluar pada penjara sini. Kan emang kitanya jua salah. Oh, melancarkan kakawanan, wah. Kita gali jua orang apa, baginda Rasul itu apa di antara akhlak sidin kan apa? Ya, apa tuh di Habsyi apa? Ada lah nang wa min tawadhu'ihi kan apa? Di rawinya tuh di antara kerendahan hati baginda Rasul, nah, di rawinya tuh biar cari berkhidmah bagi keluarganya, jadi pembantu sih di rumah. Ini sidin ini makhluk nang paling mulia. Kada ada barataan makhluk Allah ini kada ada yang lebih mulia daripada Nabi, kada. Daripada baginda Rasul. Malaikat gin lah. Surga bahasa kasarnya kan ampun sidin, gasan sidin gitu nah, ampunnya ampun Tuhan. Surga gasan sidin. Barataan. Tapi di antara akhlak sidin macam pembantu di rumah. Za khidmatin kan itu kan dulu kata-katanya. Mutawadhi'an lillah, sidin merendahkan hati ke Allah, memandang ini urang rumah ini makhluk Allah. Urang nang dimuliakan Allah, membantu. Amun ulun jua pernah tapikir, tapikir ulun pian karing sawat tatapasan di mesin cuci itu kada tajamurakan. Hah. Bini ini batatapas di mesin cuci. Sampat mesin anu tatapasan di sini karing di dalam mesin bisa tajamur. Ya coba dia punya kan enak dia bini. Padahal baginda Rasul ya Pak, dia khidmatin kawan bini di bini. Jangan lo kita basuh piring, oh, lalakian basuh piring, lalakian basuh siput. Baginda Rasul gin kaya itu. Nah, bahasa anunya kan mulia pada kita, harat pada kita. Menjemur tatapas, betatapas, mereka kan umur tuh. Digunakan bini, nah kata betatapas ya kan, misalnya ada yang halal. Kadanya minum kita sebagai apa tadi, pemimpin memudahkan rakyat. Nah, kan itu rumusnya pemimpin itu bukan penguasa. Nah, terbalik pemimpin menjadi penjajah rakyat. Nah, ya kita bisa dibubarakan orang, orang abut kan dihamungi orang kan. Kalau kita juga nggak salah. Rakyat kelaparan kita. Mahampurakan duit ke mana-mana. Ini kan pelajaran nih, gasan kita makanya di zaman wahini nih. Kadang problem-problem di rumah tangga kita itu kada salah sepihak aja, pasti kedua belah pihak. Kenapa jadi kayak ini? Kenapa jadi kayak ini? Maka banyak banget kan di mana-mana. Nah, syukur banget kita nih kalau masih, kalau diberi Allah kita nih damai di rumah kan. Umpat main anak saban tahun, tahun dudi kita tambah pulang, saya mau ayu pulang. Tahun dudi kita ada pulang, mana biar tiap saban tahun main anak di sini. Bagus ngarannya sepeda motor tiap tahun ada keluaran hanyar. Masa kita ada di rumah aja keluaran hanyar ya? Itu, kalau mahanyar sepeda motor, mahanyar anak barang. Aku aja, Bu. Nyaman ai, ibu-ibu kada bingung. Ada hamil. Dulu bakisahan lawan bubuhannya kan, ini kita santai aja, kita santai aja. Kita nih jar ulun lah. Ini ulun gasan buhan lalakian malam ini, malah hari ini kaya handak malawanakan buhan bibinian nah. Ada apa ulun salajur anu jua. Bibinian ada kan, jadi sudah kisahnya dah. Paham ya dah pian. Jadi ini kisah malawanakan bibinian dahulu. Memang biasa buhan kita lalakian yang dilawanakan bibinian kadada. Nah, pada dilawanakan, bulik ulun jaga situ, jaga urang kan banyak di luar sana jaga. Kita nih apa? Pas takana ada ya. Ulun batakun nah, kawajiban laki bibini lawan laki itu napa? Hah? Hah? Nang apa? Manapasakan baju? Wajib lah. Manapasakan baju laki wajib kada, Bu? Kada wajib. Maulahakan kopi tiap baisukan wajib kada, Bu? Kada wajib. Manggusahakan baju laki? Hah? Sabuting aja, wah. Nang laki kada kawa, nang laki tu kada kawa manggawi saurang, kada kawa manukar, kada kawa maubah urang. Nah, maubah urang kada boleh. Manukar kada boleh, manggawi saurang kada boleh, kada kawa. Nah, itu aja sebetulnya. Batatapas laki bisa baisa jua tapas saurang. Makan kawa aja laki manukar di luar. Nang lain tu kawa aja, tapi ada sabuting nang lakian tu kada kawa mamanuhi kabutuhannya kecuali dengan bantuan bini. Napa? Kada usah disambat. Paham aja pian? Nah, itu aja. Cuma pintangan itu, Bu ai, pabila haja laki handak dan pian kada bahalangan, kada boleh pian menolak. Pintangan nang itu. Kanapa? Inya laki itu kada kawa nukar di luar. Kalau kau laki marintah ya, satu jam marintah. Makanya sampai di motor kawa marintah. Kada boleh. Bila jadi pintangan nah itu layani. Dimapa guru mun bahalangan? Bahalangan, inya nang kada boleh bila bahalangan tu lewat jalan itu aja, cara nang lain boleh aja. Pakai aja cara lain. Kaya apa tuh? Nah, ini bahasa guru main kok. Jadi ada kisah. Nah, kisah ini kisah urang tuha lah. Ada urang batakun lawan guru, "Guru, guru," jar, ngaji fikih kan, ngaji bibinian. Batakun lah ibu-ibu. Ulun ni bahalangan, ulun ni guru ai, anu bahalangan, laki ulun kada hajat, ulun bantui nya lawan tangan, boleh aja, boleh aja, jar guru. Lalu ulun wajib lah mandi? Kada, jar guru, basuh tangan aja. Inya badua nang maangkat tangan. Imbah tu nang saikung tadi kan rame, kurihing aja badiam. Ikam napa jar guru, ada maangkat tadi, maangkat tangan? Kada guru, ulun sudah tahu jawabannya jar. Ah, napa jar guru, aku kada menjawab. Kada, ulun tahu sudah jar, ulun gin bakubur-kubur aja berarti guru lah jar. Tahu jua berarti, berarti bakubur aja lagi guru jar. Nah, kada batakun-takun. Mendengar kawan tu wajib apa? Membasuh tangan aja. Nah. Bisa aja bang. Nah, tadi lah. Nah, jadi lalakian pang nih, maka kita jadi lakian nih. Jangan bebani bini jua selain daripada itu. Nah, ini istrinya bisa lah kedua. Nah, ada ibu-ibu pian mengaluh. Eh, apa guru jar kada nganu, makanya bolehnya kada melayani laki jar. Masuk neraka. Maka ulun uyuh sudah begawi, betapas, bemasak jar, kauyuhan malam jar. Nah, itu pulang jar. Nah, iya jar ulun, pian ini kada wajib digawi. Nang wajib ditinggalakan. Iya, 100 rakaat sembahyang sunat, sembahyang wajib ditinggalakan. Lu kaya apa? Baakuran ya lawan laki. Nah, inya kan wajib baakuran. Ini kan bila ulun betetapas, bila ulun nang macam-macam ini, kauyuhan ulun ini bisa kada kawa. Nah, kena laki manimbang-nimbang, kata aku betetapas lagi. Nah, biar kawa tuh, bulan nego, biar. Ulah, nego lawan laki. Nah lah, bila ulun ni nang seharian nanti sampai kamarian ni di pahumaan, malam kita ulun guring ja langsung bisa kada kawa. Ai, napa jar laki ulun uyuh. Makanya itu wajib, itu wajib, itu kan wajib, itu sunat, kan milih nang mana kah? Milih ulun ka manggali ka pahumaan kah, milih nang malam kah? Nego ja, biar boleh ja kita nego. Jadi jangan aja bilang kena ya, ayo jadi ikam jam 11 saja kita batang hari kada lagi antar rumah makan aja. Wah, ya rame ya. Bila kita baakuran tuh rame. Tapi bila yang saling anu tuh kena lalu bersalah sangka, akhirnya kan abut di rumah kita. Ini banyak tiba banego-negoan aja tuh, Pak, betul lagi ini banyak tiba banego-negoan. Bapapandiran lawan bamamaafan. Bamamaafan, saling berterima kasih, rame itu dia. Bini berterima kasih lawan laki, laki berterima kasih lawan bini. Maka ada gampangan kan, apalagi nang beisi anak. Kita nih beisi anak, anak kita nih siapa nang mananggung 9 bulan di parut? Bini kita. Ada gampangan. Hakunnya mananggungakan anak kita nih 9 bulan. Nang manyusui, nang maingun pulang siapa? Bini kita. Baupah lah, suah lah kita maupah lawan bini kita. Ulun aja kada sanggup ya, banyak, banyak ulun tahutang lawan bini. Ya rancak lawan bini, mun asa kauyuhan jar ulun cari apa, anu, cari kawan jar ulun. Kalau bila asa kauyuhan kan mau napas mereka ini. Asa kauyuhan, ya sudah mau jalan gawian, manggusuakan baju lah kaina. Cari kawan jar ulun. Jangan apa? Taringan tugas ya lah. Nang digawi saurangan bagi dua, taringan. Bujur kada, Pak? Mun ditawa, bujur, aman. Kemudian ada kita kawalan aja, gini dia. Nang lawan bini dan nang kawa malah luar biasa, biar kita mangaramat kaya kita. Nah, nyata insya Allah karamatnya ya bisa tahu. Kaluar pulang nang hanyar di ayun kan. Maka bini ulun melihat labihan apa, binian kita di Indonesia ini kan luar biasa. Kita di kampung nih hakun gini kita. Ya lah. Padahal kewajiban laki memberi nafkah lawan bini kan kita. Memberi nafkah tuh karena bini melayani nang semacam itu tadi, wajib kita memberi nafkah. Tapi bini kita nih hakun aja ka pahumaan, hakun aja mun kita bisi itik memberi makan ikan itik. Maulahakan nang maharuakan umpan ayam, hakun aja. Luar biasa ya bini kita, padahal kada wajib kah? Amunnya kada hakun, kan dosanya. Itu betetapas, dibilang manggusuakan baju, jadi pulang. Macam-macam, banyak jasa bini ini baik lawan kita. Suah jua kaya dulu kita tuh terima kasih lawan bini. Anu aja bagus banar lah. Baik-baik kita tiap kali handak guring, napa berterima kasih lawan bini. Terima kasih banyak lah. Aku minta maaf kada kawa ini, ini. Lawan terus yang penting berasa kauyuhan, kada apa mencari kawan gitu kan. Kita niatnya nang maringanakan kan ya lah. Akur lah, Bu? Hah? Nang keras suaranya nah, akur kada? Ada. Akur? Coba. Jadi ini jurang bahasa itu apa dilema ya lah. Nah, bibinian tadi pulang kaya itu. Nah, cuma pulang, nah, ini cuma kesan ibu-ibu pulang lah. Bujur aja, pian tadi masakan kada wajib. Tapi pian bila memasakakan lagi pahalanya berapa? Bujur aja, pian maulahakan kopi tiap isuk kada wajib, tapi pian sakali maulahakan kopi berapa pahalanya? Bila pian dah. Bibinian ai, ibu ai, ibu ai. Gawian tu nang wajib-wajibnya aja, sambahyang lima waktu aja. Kada suah kaya urang nang tuha, kada suah pian tahajud, kada suah pian nang tarawih bulan Ramadan, kada suah. Nang wajibnya aja. Puasa nang wajibnya aja, kada usah, kada suah itu nah Senin Kamis, kada pernah, kada pernah pang masuk wajibnya aja. Barataan gawian nang wajibnya aja, kada usah gawian nang sunat. Tapi pian wafat, laki pian ridha lawan pian, senang hati lawan pian, kada sangka lawan pian. Nah, itu aja. Disuruh napa? Pian suah mendengar. Dipersilakan handak masuk surga lewat pintu mana aja. Nah, artinya napa tuh? Artinya tinggi banar, Pak. Tinggi banar anunya tuh, Bu ai. Urang surga tuh kan ada Babur Rayyan, gasan urang nang rajinan puasa, puasa aja gawian hari puasa, samacam pintu aja. Persilakan, persilakan masuk lewat Babur Rayyan misalnya. Macam-macam lagi nih, urang nang rajin sumbahyang di sini, rajin. Pian sabuting ja modal, lawan laki aja, dimapa caranya pian baulah supaya laki itu senang lawan pian. Bila dapat senangnya laki, barataan pintu surga, kan. Kalah urang nang rajin sumbahyang lawan pian, kalah urang rajin puasa, kalah urang rajin ibadah lain. Penting aja kawa maulah laki senang. Itu pula, walaupun kada wajib, tapi pian kawa dapatakan tiket itu tadi, tiket nang bebas tu, kan. Nah, supaya pian kawa dibolehakan masuk surga lewat pintu mana aja. Nah, itu lo kalau bertukar jamu perawan kembali, ya, maka supaya laki senang, Pak. Bujur jua, jamu perawan itu, perawan kembali ini. Nomor apa lagi? Macam-macam aja dia. Badandan pulang kan, ba-make up. Niatakan gasan laki, cuma kita balik. Tahu lah, mun di sini kada ada pang kira-kira. Di sini kada ada. Bila inya handak badapat urang, aksi banar. Bila di rumah ada laki, kalimanan mata ya laki kan. Apa pupur baras tabal. Imbah mancium laki wahid nah. Ada gampang ah. Belanda kasar kan, lingur, lingur bau harum. Di rumah mahadapi laki. Siup laki. Nah, padahal nang utama tu gue mahadapi laki dahulu. Handak guring itu nah, bagus lu mandi dahulu kan. Basikat gigi. Ada minyak harum, baminyak harum. Mahadapi laki. Kanapa? Pintu surga, kunci barataan pintu surga kada sabuting haja laki ini. Bila dapat pian ridhonya laki, apalagi laki itu sampai taucap terima kasih, itu luar biasa. Hingga laki itu senang, hati himung, muha pina lapang, ampih pina pusang. Kanapa? Darah putih turun udah. Kada sentak kapala lagi. Inya betak kapala tu pian pusang. Bujuran aku lihat aja laki pian. Dari sisi jauh, pina himung laki, pina santai nah, berokok, pina santai. Nah, ridho artinya laki lawan pian senang hati, kunci pintu surga dapat pian dah. Apalagi laki sampai terima kasih banar lah, ujar laki, ha? Luar biasa pian. Dapat nih, dapat kunci barataan pintu surga tadi. Dimapa tadi? Iya, Mbak. Usahakan pelayanan sebaik-baiknya, seharat-haratnya, wah, jangan supan. Jangan basupanan pian. Nah, lalu kita lalakian pang pulang. Nah, ya babalik kan, namanya jua kada mungkin aja. Kita lalakian, kita usahakan jua. Handak guring jua nang baminyak harum, basikat gigi nah jadi rami, harum jadinya kita kan ranjang. Walaupun kaina sejam setelah itu kan sudah tuh badu suara helikopter, namanya kan saikung bunyi suara helikopter, saikung suara anu roket, nah saikung kena bau pasar, nah saikung bau ini macam-macam. Nah, karena sudah taguring itu, sudah guring itu. Handak nang liur basi, kan itu handak liur nang balum basi, nang setengah basi, kada kaluar kan? Atau nang masih hanyar putikan, kada kaluar, mun sudah guring. Tapi anaknya balum guring, nah kita menemui bini, kita dalam keadaan wangi, rapi. Bini kaya itu jua, karena itu di antara akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidin tu di rumah harum, di rumah di luar. Padahal sidin tu lah, karingat sidin tu nang ujar para ulama kan harum, iya tu minyak harum ini kan. Sidin ni karingat sidin tu harum sudah, iya tu minyak harum. Kita pariannya kan tahu ja keadaan kita masing-masing kan. Ya boleh minyak harum udah terlalu, terlalu ja ramai awak. Bila sidin lewat harum, bila si para sahabat tu tahu bila Rasulullah ada di rumah. Nah, sidin ada di rumah, dia kaciuman bau harum tadi keluar. Harum sidin. Nah, sidin mahadapi bini, jadi sidin khiyarukum khiyarukum linisaikum. Ada nang apa? Ada nang riwayat lain kan khairukum khairukum li ahlikum. Ah, khiyarukum khiyarukum li ahlikum, gitu kan? Nang paling baik di antara buhan ikam itu nang paling baik terhadap keluarganya. Orang rumah nih. Mudah-mudahan ya kita mulai dari situ kita kan mulai mengutabaah ya, orang mulai ulun gin belajar jua. ini rame, sibuk, kena kan masalah amalan. Bagus aja jua amalan, amalan, amalan. Cuma nang mahimungi urang rumah kada ingat. Laki kada ingat mahimungi bini, bini kada ingat mahimungi laki. Mun mahimungi, pian handak lah, anu, mahimungi bini nang harat ilmunya, Pak. Ada jua pulang sampai bini tu himung tarus, lawan pian senang tarus. Bahkan sebelum pian baucap gin bisa dianunya sudah pian. Pinandunya sudah, oh, laki pian ngopi, langsung pulang ngopi. Oh, lah, kalau laki pian handak makan ini langsung pinandu, himung tarus. Ada jua amalannya. Handak lah pian? Kada ngalih, ada amalannya, angka ditinggi. Angka aja lah, Bu. Aja lah, Bu. Nol di belakang angka satu kan, asalnya nolnya dua, tambahi sadikit jadi tiga, 1000 orangnya. Makanya tugas kita pulang buhan lalakian kan, ya masing-masing. Kita tadi kaya apa caranya jua maningkatakan angka. Nah, bini jua kaya apa caranya mahimungi laki. Nah, bila kaya itu rame. Amun nang bininya kaya ini, lakinya nang anu kaya ini apa? Mudah, nah kita itu gin insya Allah. Lawasan deh, biar lapah deh nangarakan. Itu gin biar sama, biar namalakan, Pak, insya Allah, Pak. Angka lebih tinggi. Masalah kan di aja ulun yang sangat sanggup ya kan. Nah, itu tadi. Nah, tapi jua pang, nah, bini ulun jalan tarus. Nah, betul jangan awas di rumah aja. Iya jua deh, perlu dikawal jua. Masalahnya ini ke rumah ya, makanya kan tidak lagi mengawal. Nah, lalu kita juga lah, lah. Mudahan kisahnya ini kan bermanfaat bagi kita barataan. Mudahan rumah tangga kita ini damai barataan. Nah, rami barataan. Anak rumah tangga anak kita itu jua. Nah, barataan dengan berkat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, mudah-mudahan dengan berkat kita bakumpul di sini. Nah, sebelumnya ulun minta ampun lah, ulun minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal lawan pian barataan. Kalau ulun salah kata, salah ucap, salah macam-macam, salah memilih bahasa dan segala macam, salah gestur, ulun minta ampun, minta ridha, minta halal. Mudah-mudahan Allah mengampuni barataan dosa dan kesalahan kita. Allah menerima barataan amal ibadah kita. Allah mengabulakan hajat kita barataan. Mungkin kita ni banyak hajat barataan, mudah Allah mengabulakan barataan. Allah mudahkan urusan-urusan kita barataan. Dan mudahan kita kada diwafatkan kecuali dalam keadaan husnul khatimah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.